Cov no kuv yuav los piav txog kuv lub neej es kuv khiav tsov khiav rog, kuv nyob lub zos twg los mus na. Es kuv piav thaum kuv lub neej es kuv tseem me, kuv tseem me mas thaum ntej mas no peb nyob rau lub zos ua nim no Dab Ntxaug ces kuv tseem me nyuam qhuav yug kuv xwb na. Ho peb ho khiav los rau lub zos Hais Vev mas kuv txawj zov me nyuam lawm na. Ces kuv txawj zov me nyuam rau tej laus ua teb nyov nyov lawm. Ces peb ho khiav los rau lub zos Hais Poob ces kuv paub zov me tub me nyuam ua noj ua tshais tej no na. Ces kuv txiv yuav niam yau ces Nyab Laj tuaj nto ces kuv txiv tsis hlub kuv niam ces kuv txiv thiab niam yau nkawd mus ua teb ces nkawd ua nkawd ib daim teb nkawd nyob nkawd ces kuv niam, nkawd tsis hlub kuv niam li ces kuv niam mus ua kuv niam ib daim teb ces kuv niam thiaj li coj peb mus pw tom teb ces peb tsis tau luag li ces kuv niam coj peb mus pw saum lub txhab ces peb lam sib ua luag sib ua luag ua teb ces peb loj zog ces Nyab Laj tuaj nto kiag ces ua tsov ua rog ces kuv txiv, Nyab Laj thiaj muab kuv txiv coj mus ncig teb ncig chaw xyuas zej xyuas zos lawm ces kuv niam tu tu siab ces kuv niam thiaj li coj peb khiav mus rau kuv hlob lawv lub zos mas yog lub zos hu ua tus dej hu ua dej Hais Siv no na. Ces kuv niam thiaj muab peb coj khiav ib hnub tsis txog ces peb mam mus pw ib lub zos, ces kaj ntug ces peb mam rov qab mus dua na, ces peb mus ib tav su thiab ces mam txog kuv hlob lawv lub zos ces no peb mus nrog kuv hlob nyob ces kuv txiv nrog cov thab ham Nyab Laj, cov huas nab Nyab Laj los mus yos yos ncig teb ncig chaw ncig zej ncig zos rov qab los txog tsev ces los saib cas kuv niam peb lub tsev tsis muaj leej twg nyob lawm, lub tsev khoom lawm xwb ces Nyab Laj hais tias, cov huas nab na hais tias ua li kuv txiv tus niam loj no khiav mus qhov twg lawm no ces kuv txiv tias kuv txiv tsis paub, kuv txiv twb nrog lawv mus lawm kuv txiv tsis paub no ces thaum no lauj ces kuv cov huas nab no ces cem kuv txiv ces hu kuv txiv mus lua hais tias yog hais tias kuv txiv coj tsis laib kuv niam rov qab los ces mus nrhiav tsis laib kuv niam rov qab los nyob lub tsev qub ces lawv yuav muab kuv txiv rau txim lauj no ces no kuv txiv ntshai ntshai ces kuv txiv thiaj li kom peb tus, peb ib tug txiv ntxawm thiaj li tuaj ib hnub ke tuaj caum kuv niam peb ces tuaj txog ces tuaj hais rau kuv tus txiv hlob hais tias, tij laug, no tij laug Ntsuab Zeb hais tias kom es kuv rov qab tuaj tos niam tij lawv cov niam tub rov qab mus no yog tij laug tseem mus yos mus ncig teb ncig chaw ncig zej ncig zos lawm xwb no niam tij lawv tuaj lawm ces yog no tij laug Ntsuab Zeb lawv rov qab los txog ces huas nab lawv cem cem lawv tias yog tij laug tsis tuaj tos laib niam tij lawv rov qab ces huas nab lawv yuav muab tij laug mus kaw mus rau txim kom hnyav xoo khua no ces tij laug thiaj li kom kuv tuaj tos niam tij lawv cov niam tub rov qab no ces kuv txiv hlob ces nws tsis muaj ib tug me nyuam li na, ces nws yeej hlub hlub peb os. Ces kuv txiv hlob txawm hais rau kuv niam hais tias, niam ntxawm, yog li ntawd nim no kwv Ntsuab Zeb yuav kom nim no koj rov qab es koj coj cov me nyuam rov qab no, ua li koj yuav rov los koj yuav tsis rov, koj hais rau kuv tus ua hlob seb. Kuv niam txawm teb hais tias, hlob, kuv hais rau koj hais tias tej zaum kuv yuav tsis rov. Rau qhov tias Ntsuab Zeb twb tsis hlub kuv li na, es Ntsuab Zeb twb tsis pab kuv ua noj ua haus kiag, tsis pab kuv ua liaj ua teb rau kuv cov me nyuam noj li. Es Ntsuab Zeb pab niam yau xwb ces nim no kuv hais rau koj hlob hais tias kuv txom nyem heev, mas kuv thiaj li coj kuv pab me nyuam no tuaj mus raws neb ob tug ua hlob. Neb yuav hlub thiab tsis hlub los kuv thiaj li tias tsis hais li ntag, tsuas paub es coj tuaj mus raws neb xwb no ces kuv thiaj tuaj lawm. Mas qhov no mas tej zaum kuv hais rau koj ua hlob tias kuv yuav tsis rov lawm. Yog tias koj ua hlob koj hais tias txawm li cas los koj yuav tsis pub kuv nrog koj nyob, tsis pub kuv nrog neb nyob no ces tus niam hlob mas yog kuv niam tus niam laus kiag niam txiv yug thiab os. Ho tus txiv hlob los yeej yog kuv txiv tus tij laug kiag niam txiv yug ib plab thiab no. Ces kuv niam thiaj tias, txiv hlob, kuv tsis mus, yog tias koj ua hlob koj hais tias tsis pub kuv nrog neb nyob no ces tej zaum kuv hais rau koj tias kuv mus de tshuaj noj es kom kuv tuag mus na, es kuv tseg pab me nyuam no rau koj yuav nrog koj nyob, nrog niam hlob neb nyob. Neb yuav hlub thiab tsis hlub los tsis dua ntawm neb. Neb hlub hnub hlob tsheej neeg tsheej cuab ntseg yim los neb nta neb pub rau noj rau haus hlob ces neb nta ces neb nim no saib xyuas neb. Nim no kuv yuav tsis nyob, kuv yuav tsis nrog lawv mus rov qab mus nrog Ntsuab Zeb nyob ua ib zaug lawm, rau qhov kuv tu siab heev lawm no ces txiv hlob thiaj los teb hais tias, o, yog li ntawd ces koj ua niam ntxawm yog koj hais npaum li ko lawm ces koj tsis mus los kav chawj, tej zaum kuv yuav tsis pom qab yuam koj mus thiab. Luag tim Ntsuab Zeb ho siab ho tsis ncaj ho coj tsis zoo ces no nej cov niam ntxawm nyob tsis tau lawm ces nej thiaj khiav los dai kuv ces yog li ces kuv yuav yuam tsis tau koj mus lawm. Mam li hais rau kwv Nyiaj Vaj es kom kwv Nyiaj Vaj rov qab mus hais rau no Ntsuab Zeb kom Ntsuab Zeb hais rau cov huam nab, txawm hais tias nrog kuv nyob los yeej ib yam li nrog Ntsuab Zeb nyob, ho txawm hais tias ho nrog Ntsuab Zeb nyob los yeej ib yam li nrog kuv nyob es kom lawv txhob xav li cas, lawv tsis txhob muab Ntsuab Zeb, muab Ntsuab Zeb los rau lub thuv lub txim xwb no ces, o, thaum no ces kuv txiv Nyiaj Vaj thiaj li rov qab mus tsev ces rov qab ib hnub ke no mus txog tsev ces thiaj mus hais rau kuv txiv Ntsuab Zeb uas kuv txiv yug kuv ces kuv txiv thiaj li mus hu cov huam nab tuaj ces los ces thiaj thov, thiaj ua tib zoo hais tib zoo thov hais tias, o, cas tsis yog hais tias mus yuav khiav mus nyob tsis muaj vaj muaj tse. Qhov no ces yog cov me nyuam coob coob es txom txom nyem khwv tsis tau rau noj, coj mus nrog tus txiv hlob nyob es tus txiv hlob hlub xwb. Tus txiv hlob ntawd nws yog tus tij laug kiag, es coj mus nrog tus txiv hlob nyob xwb, tus txiv hlob tsis muaj tub muaj ki, es nws ntshaw me tub me nyuam, es coj mus nrog tus txiv hlob nyob xwb no ces, o, nim no hais li ntawd ces thov tso kom lawv tsis txhob ntes kuv txiv mus kaw no ces no kuv txiv thiaj li hais li ntawd ces cov huam nab Nyab Laj uas tog coj kev cai tshiab no thiaj li zam lub txim rau kuv txiv thiaj li tsis muab kuv txiv ntes mus kaw ces nim no tom qab no me ntsis xwb ces ua tsov ua rog loj ces teb chaws tawg ces peb cia li khiav los mus ces peb cia li ya nyob hauv ntawm lub zos Hais Siv ntawd, kuv txiv lawv cia li khiav ntawm lub zos Hais Poob ntawd los mus ho peb ces peb cia li khiav lub zos Hais Siv no ces ya nyob hauv ces ya cov nyob hauv tshuab ntsuab, lawv muab cov nyob hauv Vaj Pov nyob hauv tshuab ntsuab no tuaj thauj peb ces peb ya nyob hauv khiav los txog rau lub zos Huaib Toom Qhaum ces peb los nyob ntawd ces kuv txiv los ua thab ham nyob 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 tau muaj ob lub xyoo ntawd ces lub zos Huaib Toom Qhaum no tawg dua lawm thiab lauj ces peb thiaj li ho khiav, pib khiav dua, Ib khiav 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 los txog rau lub zos Roob Phuv Lis. Lub zos Roob Phuv Lis no mas yus me nyuam yaus yus tsis paub mas hnov cov laus tham hais tias hu ua Roob Phuv Lis tab sis mas lub zos ho hu ua lub zos Naj Hab. Ces peb los nyob ntawd ces peb nyuam qhuav txawj pov pob nyob nyob. Ces kuv nco ntsoov hais tias kuv los kawm ntawv, kuv yeej los kawm ntawv txog hoob ob, kawm ntawv txog nyuam qhuav kawm ntawv txog hoob ob xwb ces lub zos Roob Phuv Lis no kuv txiv lawv ua thab ham ces kuv txiv Ntsuab Zeb lawv los ua thab ham nyob ntawm lub Roob Phuv Lis no ces kuv txiv Ntsuab Zeb mus xyuas kev ces nws mus raug mees, nws mus dawm ib lub mees ces raug nws sab ceg tu ces nws tuag lawm. Nws tuag ces hav zoov ces lawv thiaj mus muab nws kwv los tha tag ces tsis ntev ces txawm tawg ntawd lawm thiab lauj. Ces lawv cia li muab peb thauj ces peb khiav ua ntu zus los mus, peb ya nyob hoom los mus rau nram Nas Xus. Nram Nas Xus lub zos Phwv Kas ces peb los nyob nram Nas Xus tau pab mas tej zaum ob xyoos ntag. Ces peb mam ho khiav, khiav ko taw ces peb los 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 ko taw los txog kiag rau lub zos Phuv Hej. Peb los nyob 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 lub zos Phuv Hej ces thaum ntawd tsis tau ua rog na, los nyob lub zos Phuv Hej ces peb loj ces peb txawj ua noj ua haus ua liaj ua teb lawm lauj. Ces peb thiaj, lub zos Phuv Hej ho tsis muaj liaj teb ua noj lauj no ces peb thiaj ho khiav los mus rau lub zos no Roob Dag. Ces peb los nyob lub zos Roob Dag tau muaj peb lub xyoo xwb, ces Nyab Laj rov qab tuaj nto ces Nyab Laj rov qab tuaj txog ntawm lub zos Roob Dag tuaj tua kiag ntawm lub zos Roob Dag ces lub sij hawm ntawd ces nais phoo Vaj Pov tawg teb tawg chaw tawg hauv Looj Ceeb ces nais phoo Vaj Pov khiav tuaj mus rau Thaib teb lawm ces ya nyob hoom tuaj mus Thaib teb ces ya mus rau teb chaws Amelikas lawm ces tshuav peb nyob Roob Dag ces peb, Nyab Laj caum caum peb ces peb tsis tau kev ua noj ua haus ces peb thiaj khiav lauj. Thaum ntawd ces cov laus peb coj peb khiav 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 khiav, kuv txiv hlob lawv coj peb khiav los mus txog rau lub zos Mus Om lauj. Thaum peb khiav los txog lub zos Mus Om mas neeg yeej khiav tag na, ces tshuav tej liaj tej teb, tej mov, tej nplej nyuam qhuav siav. Tab sis peb los txog ntawd peb tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj ces peb sij mus hlais Hmoob tej nplej los noj mas mus hlais mas ntshai Nyab Laj thiab ntshai nyob hoom tuaj. Yog tias koj mus hlais nplej koj pom nyob hoom ya tuaj ces yog koj tsis nyob twj ywm es koj tseem khiav ces nyob hoom tua koj tuag cuag dab tsi ntag na. Tab sis mas yog koj pom nyob hoom tuaj ces koj zaum twj ywm li tej pob zeb pob cais tsis txhob nti li lawm no mas nyob hoom yuj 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 saib ces nyob hoom ya rov qab lawm no na. Peb los nyob tau ib lub xyoo rau ntawm lub zos Mos Os ntawd tiam sis mas peb nyob hav zoov xwb. Nyob hav zoov xwb tab sis thaum ntawd kuv twb ho yuav txiv lawm, kuv twb ho yuav kuv tus txiv nyob nram ntej uas ntawd lawm, es lub npe hu ua Xab no, nws yog Hmoob Lis thiab. Ces kuv twb yuav kuv tus txiv ntawd los na, ces kuv yug laib ib tug me nyuam nyob rau ntawm lub zos Mos Os. Ces muab tus me nyuam ntawd ev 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 khiav ces nyob tsis tau ntawd lawm ces ho khiav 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 tuaj mus thoob rau teb chaws Thaib no ces khiav thoob teb chaws Thaib ces ho nyob tau muaj 15 lub xyoo ces peb khiav hla dej mas peb yeej tsis muaj dab tsi nquam peb li, peb caij cov plab yas. Ces ib tug muab hlua khi ces muab ob leeg peb leeg khi rau tus ntawd ces tus ntawd ua luam dej ua ntej ces yus ces tsis paub ua luam dej ces lam lam ua no lam yoj yoj teg yoj yoj teg ua ua luam dej lawm qab ces peb thiaj tshwm tim Thaib. Peb mus nyob tau 15 lub xyoo, ces kuv tus txiv ntawd tuag thiab lauj. Ces tam sim ntawd kuv twb ua lab npe, kuv twb tawm npe mus teb chaws Amelikas tib si los, tiam sis thaum ntawd mas yus txom nyem thiab yus tus txij tus nkawm tuag lawm thiab yus niam yus txiv los tsis muaj thiab, yus tu tu siab ces yus thiaj li tsis mus, ces yus thiaj nyob nyob lub nyob nyob ntawm teb chaws Thaib ces ua cas nim no uas kuv tus me tub Suav thiab kuv tus me tub W lawv txiv no thiaj ho tuaj yuav tau kuv. Tuaj yuav tau kuv ces kuv xav hais tias ntshe nws yuav tau kuv ces wb mam li lawv qab mus teb chaws Amelikas. Thaum ntawm no tom qab no kuv cov neej cov tsav, cov niam cov txiv, niam hlob txiv ntxawm, cov nyab cov nus yeej mus coob rau teb chaws Amelikas lawm. Kuv yeej xav hais tias yog yuav tau tus ntawd ces ua ib siab mus, tiam sis ho yuav tau ces ntshe yog hais tias txoj hmoo tsis zoo los xyov yog ua cas thiab, txawm ho tsis kam mus li thiab, txawm ho hais tias yuav rov qab tshuav kwv tshuav tij nyob teb chaws Nplog no, ces yuav ntau siab ntug rov qab los xwb, es tsis mus li, tsis kam mus li, hais cuaj zag kaum zaj los tsis kam mus li. Ces thiaj li kuv thiaj li xav hais tias, o, yog li ntawd, yog kuv ho yuav tsis rov qab los, kuv ho yuav nrog, kuv ho yuav muab sib ncauj sib tso, kuv ho yuav mus teb chaws Amelikas cia nws rov qab los ua li ntawd. Ces kuv lub neej nws twb muaj ob txoj kev lawm, muaj ib txoj kev hais tias muaj ib lub neej yog tus txiv tuag lawm, muaj ib lub neej ho yog hais tias sib nrauj sib tso lawm no yog li tsis zoo lawm thiab. Ces kav chawj lauj, ua ib siab nrog nws rov qab mus teb chaws Nplog. Ces kuv thiaj li ua ib siab nrog kuv tus txiv tom qab no uas kuv tus me tub Suav thiab tus me Tooj Kub thiab tus me Tshaj Koob lawv txiv no rov qab los txog teb chaws Nplog no. Ces los nyob tau muaj 20 tawm lub xyoo no, ces nws ho muab kuv tso tseg lawm na, ces kuv yeej txom nyem heev thaum kuv cov me nyuam me me tsis tau tsheej cuab ntseg yim, kuv yeej txom nyem heev na, tab sis uas los tom qab no ces kuv cov me tub me nyuam kuj muaj cuab muaj yig tag, muaj poj niam me nyuam tag, ces kuv laus heev lawm. Tab sis mas kuv kuj ho muaj lub chaw nyob, muaj lub chaw yuav xav mus qhov twg los mus, yus tsis khwv los yus yeej tau noj lawm thiab. Es kuv txoj kev txom nyem ces yeej muaj npaum li no diam. Es kuv los muab tham li no, es kuv cov me tub me nyuam zaum no ib tug mus nyob ib qho lawm, tsis nyob ua ke, nyias mus nrhiav nyias ib txoj hauj lwm ua, ib tug nyob rau ib lub nroog lawm. Es kuv yuav mus qhov twg los kuv mus, tab sis nyob peb hnub qhov ob peb hnub qhov li tus me neeg loj leeb lawm xwb es zoo nkaus li tus me neeg nyob tsis muaj vaj muaj tse lawm xwb na. Kuv lub neej zoo li no, kuv lam muab piav hais tias kuv txoj kev txom nyem kuv khiav khiav ua ntu zus thiab kuv yeej ua ntsuag puag thaum me los txog thaum laus no. Kuv hais li no rau sawv daws tau paub, rau kuv tej me tub me nyuam tau paub. Kuv tsis paub hais los thov zam lub txim. Es nim no qhov zoo mloog los ho mloog, qhov tsis zoo mloog los ho muab tso tseg na.